Жақынына мұң шағуды шынайы кездесуге асығады Көктемдей боп күлімдейді құлпырады Бірақ-бірақ көздерімді мұң тұрады Бақыт іздеп жүргенін жасырады Көлігі тұрған кептелісте, асықшан көп айналамда, мен ғана асықпайым. Қайда барады, қайда? Бір сәт аялдамай ма? Қаланың адамы, қай жаққа барады, тоқтай алмай. Қайда барады, қайда? Қадам баяуламай ма? Түйілі қабады, қалай бақтанады, тоқтай алмай. Thank you.